Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia ya. Salam Madani. Salam daripada Borneo dan salam daripada 3M Auto Workshop. Sebenarnya kereta ini Tuaran, tapi sekarang penggambaran di Alam Mesra, 41 di Tuaran. Jadi alhamdulillah ada kesempatan di sini. Kereta ini Avanza F652 di mana menghadapi masalah reverse kosong. Dan alhamdulillah benda ini kita dapat selesaikan walaupun agak lambat sedikit memandangkan banyak kereta dan ada sedikit faktor-faktor masalah teknikal. So alhamdulillah hari ini sudah siap. Jadi sebelum membahas lebih lanjut apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. So penggambaran hari ini dibuat di belakang Maybank Alam Mesra ya, 3M Auto Workshop Alam Mesra. Dan sebenarnya kereta ini daripada Tuaran ya. Kita bawa di sini sebab kebetulan saya ada free dan kita baru habis testing dari Kokol. Jadi kita tengok tes dia punya temperature oke ke tidak. Jadi masalah asal kendaraan ini sebenarnya reverse tidak apa orang bilang tidak boleh. Kosong lah. Jadi part 1 kita sudah buat, ternyata ada masalah reverse piston koyak. Oke, kameramen boleh ke sini. Mungkin ada yang terlepas pandang untuk part 1. Oke, part 1 yang ini. Oke. Antara masalah kereta ini ialah F652 kereta ini tidak boleh bergerak. Sedangkan pedal gear R, ya, ini oke jalan. Shifting oke bukan. Ini dia. Ya, Pak, boleh nampak ya. Alright. Jadi walaupun dia tukar gear juga di kereta, tetapi shifting itu dia tidak halus. Dia tukar, tapi tidak shifting. Tapi kalau reverse langsung tidak jalan. So hari ini kita akan membahas satu persatu bagaimana kereta yang F652, F601, F602, Avanza lama kita ada bahas kan? Masalah dia sentap, yang ini bukan lagi sentap, langsung tak jalan. Ini kereta ini jalan tak jalan ya? Sentap saja, dia ini langsung tak jalan. Solenoid 1. Ini kita tengok solenoid dia. 3, 4. Kita tengok dia punya nih. So di bagian oil pump. Dia punya oil pump nih kita akan ganti seal ya. Kita tengok sini power clutch, kameramen dekat sedikit. Ini power clutch masih oke lah. Dia nih nak. Ini reverse clutchnya mau habis dah. Kalau reverse clutch nih atap. Coba ambil Dan dia punya masalah sebenarnya di sini. dia tahan akan fokus ini. Ini bearing. Ini part 1 ah. Ini dah. Ini Di dalam sini. Dalam sini tidak boleh koyak. Ini tengok yang ini Dalam yang baru. sini tidak boleh koyak. Kalau dia koyak salah satunya dia akan leak pressure. Jadi tidak boleh reverse. So kalau yang ini bukan lagi koyak, tidak tahu bahasa apa yang ngambil sama dia ini. Ini Oke, itu part 1 punya masalah. Jadi alhamdulillah kereta ini kita telah uji di Kokol dan alhamdulillah kereta ini oke. Jadi di part 1 memang kereta ini tidak jalan. Reverse pun tidak ada. Jadi yang ini dia punya barang-barang. Ya, yang ini tidak masuk lain ya. Oke, yang ini kita piston seal yang ini. Coba mungkin kameramen. Yang tidak boleh reverse ini piston seal reverse. Ya, yang kita tengok di part 1 yang inilah. Ini sekilas pandang saja. Yang ini dia punya piston-piston yang lain. Kita ganti juga. Ada berapa banyak nih? 1, 2, 3, 4 piston seal. Ada berapa set nih clutch? Gear 4-nya. Es krim. Oh, dia punya apa nama? Ini dia punya istilahnya ini reverse clutch. 2 keping. Reverse clutch kita ganti, nampak tipis ah. Kameramen rapat sedikit. So itu kereta jangan paksa kalau naik bukit reverse nih. Tinggal nih, kau tengok kalau yang tebal punya tebal macam inilah. Ini contoh yang tidak makan, nah. Nampak tak beza dia nih. Ini ada lagi. Ini habis sudah reverse-nya nih, nampak tinggal besi ya. Kameramen nampak kan? Tinggal besi, ini tebal lagi. Jadi reverse clutch untuk auto nih jangan kita guna main reverse. Sebab dia 2 keping saja. 2 keping. Yang lain tuh dia banyak keping. Macam ini tebal lagi, tapi kita ganti juga. Nampak? 4 keping. Ini pun kita ganti. Masih tebal tapi kita ganti juga. Sebab satu kali inilah. Nah ini pun sama gear 4-nya. Tebal lagi. Tapi adalah kikisan-kikisan biasalah tuh benda terpakai kan. Ini forward clutch dengan reverse clutch ini berdekat-dekat. Tapi direct drumnya tidak makan juga lah. Walaupun dia ada calar. Saya nampak hari itu di part 1 tidak berapa. Cuma yalah. Ini forward clutch ya. C1 di sini. C1. Ini C2. Class 1. Class 1. C2. C2. C1. C3 dan C4. Jadi sini banyak kelas. Jadi kalau kita ini reverse sebab itu kalau kita reverse jangan jangan kita selalu gunakan gear reverse untuk menanjak bukit. Kalau auto, kalau manual oke dia guna gigi.
Kalau ini digunakan kelas tipis sangat nih. Kameramen fokus ini ya, tipis sangat. Jadi piston kita ganti, kelas kita ganti, o-ring banyak lagi yang tidak ada di sini, tapi banyak yang kita gantilah. Oil seal flywheel kita pun ganti, oil seal drive shaft pun kita ganti, oil seal apa? Long shaft punya seal. Jadi kita akan tengok, kita akan masuk ke dalam. Jadi kereta ini yang inilah. Nah, kita tengok kereta ini dan sekarang ini kita sudah pasang semua lengkap. Oke, coba kameramen akan tengok ke depan. Masuk dalam, tengok dia punya full coat adakah tidak. Saya akan tutup nih, apa nama? Kita akan tes kereta. Oke, kita tengok full coat dia, tengok semua. Oke, kita tengok sini. Engine speed dia, tengok hidup aircon ke tidak. Tengok oil temperature tidak panas kameramen. Coba kita keluar dulu, kita tengok status dia. Oke, kita tengok status dia, tengok semua normal lah. F65 tuh normal semua. Engine oke, normal. ECT tuh banyak gabok lah. Engine control unit, ECU, engine control, ECM itu hanya electronic control transmission normal. Yang bagian gabok semua oke lah ya. So kita akan masuk data stream dia. Oke, data stream dia kita akan tekan sini. Oke. Kita akan tengok dia punya data stream. Oke, kita tengok tidak semua kita pilih. Kita ciri yang penting-penting saja. AT, battery voltage penting, engine. Kita mau tahu ship status. Oke. Yang lain-lain kita tengok ship status macam ini, kita tengok D. Kita mau tengok D, kita tengok N, P, R, kita tengok dia bertukar ke tidak semua. Oke, ini semua berfungsi ke tidak. Kita try sini, kita tengok. Yang paling penting adalah engine speed dia kita tengok. Oke juga. Kepanasan engine, ship status sekarang dia pergi P ataupun N. Sekarang N Tuh nampak N. Meskipun dia tulis N, sana pun tengok N. N So kita akan tengok adakah kereta ini reverse ke tidak. Mungkin kameramen boleh ke sana, kita akan reverse. Pegang. Oke, kita reverse, tengok dia pergerakan. So, kalau dari luar nampak plate number. Oke, kita akan reverse. Coba kameramen tengok sini, reverse, betul? Reverse. Oke, tengok di scanner, reverse. Reverse status, oke. Sekarang kita akan reverse, betul kereta tadi kosong kan? Nah, kita jalan Nampak tak di kamera bergerak tuh? Bergerak ya. Ini reverse nih. Kita akan maju. Alright, kita maju. Oke, tengok sini. Ini tengok D. Dan D. D ini maksudnya ship status dia 1 ya, betul? Oke, sekarang kita akan reverse. Kita mau keluar. Oke. Kita reverse. Alright. Habis di kereta banyak sini, kita kalau boleh plate number kereta-kereta lain kita tutup ya. Pandai-pandai cari side supaya tidak nampak plate number kereta lain. So kita sekarang ini kereta ini kita akan tes. Ya, kita akan tes sebenarnya. Tapi kameramen mungkin boleh rakam di belakang kali untuk saya tak talut dia. Bukan talut lah, kita akan mungkin kameramen jangan boleh kasih nampak tayar belakang saja. Rakam. Oke. Di luar dulu sekejap, rakam tayar belakang, aku reverse. Nampak? Talut kah? Oke. Kita akan maju. Reverse. Alright. Oke, kameramen boleh masuk. Oke, sekarang ini kita reverse sudah ya. Tengok pergerakan di luar itu. Kalau hari itu kosongkan, kita tidak tekan minyak ya. Kita tengok ya. Dia reverse ya. Tengok kaki, saya tidak tekan apa-apa, dia gerak tengok di luar. Oke. Saya tidak tekan Dulu kita tekan pun dia tidak mau. Sekarang ini tidak payah tekan dia oke. Kita tengok. Oke. Right kita jalan. Tengok shifting sini. Jadi kamu tengok di gear 1. Kita tengok gear 1 mesti dia tukar bila kita laju. Kameramen boleh pegang sini satu sambil saya driving ya. Kita akan jalan-jalan cari makan. Oke, kita tengok-tengok.
Oke, kita tengok gear 2, gear 1, gear 2 dia main cantik. Dia sampai gear 4 saya nih, tiada gear 5-nya. Oke, kita akan jalan. Right, mudah-mudahan oke lah. Setakat ini kita jalan. Reverse, oke lah. Yang penting reverse tu dia bilang. Kita tes lah semua satu kali. Dan kereta ini sebenarnya kita sudah tes pergi kokol ya. Alhamdulillah oke. Nanti kita akan share juga di kokol kita naik. Kita sudah tes di kokol. Kita tengok kamera sekali-sekala, tengok situ, bukan tengok peluar, tengok situ pertukaran gear itu yang penting. Nih, tengok gear itu. Oke, kita sekarang gear 2 lagi. So sekarang kita jalan ke jalan yang besar sikit. Hari ini berapa hari bulan nih kameramen? 20 hari bulan 12. Ya, 2024. Ya, jadi kita akan tes nih kereta. Sambil-sambil itu kameramen mungkin boleh tengok dia punya kilometer juga. Sekali tengok scanner, tengok shifting gear tu. Dua kali tidak tengok sini, jangan tengok saya. Tengok situ. Tengok. 3. Empat. Betul? Oke, sekarang tengok kilometer dekat 80 ya. 80. Oke, kita tengok sekarang kita akan berhenti, dia akan jatuh pergi gear 1. Kita mau begitu jalan, kita berhenti di gear 4 juga. Oke, gear 1 ke mana? Tuh gear 1 ya. Nih, tengok nih. Tengok gear 1, kasih highlight dia. Aduh, tangan saya tidak boleh. Kasih dia warna kuning supaya highlight tu yang Oke, kita sekarang gear 1. Kita pusing roundabout. Kalau boleh kasih begitu, nampak jadi satu kali jalan. Alright, kita akan gasak ini kereta, bukan gasak lah, kita akan tes ini sekarang jalan lurus. Kita tekan emergency supaya orang tak tahu kita minta puji di jalan raya. Nanti orang bilang kita minta puji. Minta maaf juga pada ownernya kalau kita talut tadi bukan mau kasih botak, kita mau tunjuk bahwa reverse tu oke dan dia gripping dengan baik, dan kita tunjuk ini untuk bagi tahu pertukaran gear itu ada ya. Pertukaran itu bagus ya. Jadi itu gunanya shift status. Jadi kita akan gasak ini kereta sekarang 0 km. Kameramen tengok. Ya, 0 km ya. Oke, RPM begitu sekarang RPM. Jadi sekarang kita tengok, kita akan jalan. Alright, kita teruskan. Kita akan, kameramen bila saya laju nanti, kameramen tengok kilometer. Oke, saya jalan. Mudah-mudahan oke lah. InsyaAllah. Harap. Tengok ke ini, jangan tengok ini penting. Gear 4. Tengok gear tu, tengok gear. Orang mau tengok pertukaran gear tu. Sekarang kita tengok nih, apa? Gear 4 sekarang kita akan berhenti. Ya, kita tengok pertukaran gear itu daripada 1, kita akan runabout depan. Runabout depan tu tengok kita akan berhenti, dia mesti turun pergi gear 1 ya. Dengan cepat. Begitu kalau boleh ya. Oke, sekarang dia terus gear 1. Oke, gear 1 dan kita sekarang begini. Oke, kita berhenti. Alright, kita teruskan. Kita akan lajak lagi kereta, bukan lajak mau kasih rosak kereta orang, tidak, kita mau tengok responsifnya tidak macam mana. Oke, gear 2 betul. Tengok gear tu bertukar ke tidak. Itu yang kita mau tuh. Nanti dia tukar gear 1 aja terus hancur lagi abok. Itulah. Alright. Oke, sekarang gear 4. Tapi tengok jalan kan hati-hati, di depan ni ada yang orang gila selalu lawan arus. Ya, di roundabout pun dia lawan arus. Jadi di KK ni kau tahulah, Kota Kinabalu punya roundabout dekat Alam Musra ni kadang-kadang yang ada yang macam ini satu ni, tengok ni. Ni lawan arus ni. Ya. Ya, jadi dia tidak boleh begitu, nanti kemalangan susah lagi kita. Dahlah customer punya kereta. Oke, kita akan teruskan, kita akan tekan emergency lagi untuk beritahu orang sekeliling kita supaya jangan dekat-dekat sebab kita tengah tes kereta. Ya. Di kameramen tengok betul-betul. Oke, apa yang paling penting kalau kita tengok di sini, dia punya data ya. Sekejap kita tinggal di pokok dulu. Kita membahas sedikit dulu. Kita pastikan kita selamat. Baru ceritalah. Oke. Jadi kalau kita nampak di sini, pertama sekali bila kita scan, 1 dia mesti normal. Kedua, temperature tidak boleh lebih 150 darjah Celsius ya. Sekarang ni 80 oil temperature dia 88. Masih di bawah range-nya lah. Hari itu kita naik di kokol dia 111.
Maksudnya makin naik bukit makin dia panas lah. Engine pun jadi panas. Tapi kalau engine dia tidak boleh lebih saturasi. Kalau minyak dia jangan lebih 150. Lebih 150 derajat Celcius. Sekarang tengok kameramen. Dia 100 tidak sampai 100 ya. Oke, battery charging oke juga. Oke, jadi sekarang ini kalau kita nampak statusnya N ya N. Kita tengok dia perlu kita tengok semua status ya daripada N. Ini dia punya bus pun lower sudah. Tuh kadang kena, kadang tidak kena. Dia punya kabel. Oke, kita akan masuk R. Oke. Kita masuk P dulu, kita tengok. P dengan N pun sama aja dia. Memang begitulah. R N D first gear lah. Kita tengok yang on tuh status di L. Sekarang nih tengok di status on, betul? Kita pergi D3. Mana D3 nya sini? Dia pakai D3 kas. Dia benar pakai shifting. D3 ini on, betul? Kameramen. Jangan miring kameranya, kasih tegak juga. Ikut bentuk sana ya. Kita tengok dia punya 2, tengok on, 2 switch 2. 1. Mana sudah 1? 2L. Oke. Jadi kita tengok dia punya apa istilahnya ini, tidak berapa cantik shiftingnya. Oke, kita sekarang P. Ini dia punya bus pun longgar-longgar sudah dalam nih. So kita akan jalan. So kita akan tengok lagi sini kedudukan first gear dia sekarang. Ya, jelas ya. Berapa menit coba kameramen? Kita jalan. Oke. Kita akan jalan-jalan cari makan. Tengok shifting itu penting. Oke, gear 3, kereta di depan. Kita sengaja emergency signal lah untuk kita tes kereta, takut orang kita lambat-lambat, injut-injut kereta dengan niat kita minta puji jalan raya. Jadi kita sengaja tekan emergency ya, tengok kameramen emergency ya. Supaya kita mau tengok keadaan rendah, keadaan laju. Jadi kita akan pusing lagi kereta sehingga lari 100 kalau boleh. Ya, kita akan pergi sebelah. Ya. Kita akan pergi sebelah itu jalan lurus. Kita pergi jalan sebelah ya. Oke, kita akan pergi sebelah. Sekarang nih tadi tidak sempat 100 ya. Kita akan tengok kereta ini, kita akan bawa kalau boleh sampai di ujung sana. Kameramen tengok sana. Sekarang kita dari sini ke ujung sana, kalau boleh kita nak 100 kalau boleh. Ya, kita pastikan nih brake dia makan lah. Oke, kita bukan mau uji dia macam mana, takut nanti ketika laju dia ada problem. Dan kita sengaja uji dia lari 100 kalau dapat lah. Oke, sekarang kita akan mulakan. Sekarang 0 km. Kameramen boleh nampak kosong ya. Alright. Oke, kita akan jalan. Jadi kameramen ke sini nanti kalau saya laju ha. Sekarang saya laju. Oke, tengok kilometer. Hai, kacau betul budak. Alamak. 100 ah, kameramen tak nampak kah? Kameramen disuruh tengok sini kilometer, dia pergi tengok. Okey. Tengok sini. Masuk kamera kata semua tu. 100 tadi kau nak rakam, aku suruh kau rakam ni. Aduh, dapat kita laju di Seliko. Saya kameramen sini, tak payah tengok sana, tengok kilometer. Jangan kau tutup mata saya. Dah nampak lah aku. Okey, kita siap. Okey. Ada kereta sana. Okey, jadi kereta ni alhamdulillah okey lah ya. Kita tidak boleh laju sangat. Siap bulatan ya, boleh tengok di bulatan depan tu kereta banyak. Ya, jadi sekarang ini kita akan menuju ke bengkel ya. Jadi itu sih daripada saya. Mungkin kita akan hold dulu untuk kasih tengok di kokol pula untuk duration kurang. Oke, assalamualaikum, ini kita di kokol sudah ya. Di kokol nih. Dan sekarang berada di kokol lah. Kita tes nih kereta. Nanti plate number nih boleh tutup lah. Oke, nampak ya kameramen? Ini boleh nampak ini kokol. Kokol yang antara bukit tertinggi, mungkin orang Semenanjung tidak tahu, orang luar tidak tahu. Kokol ini adalah tertinggi selain daripada Keningau ya. Kereta ni kita sudah bawa pergi kokol dan alhamdulillah kereta ni boleh lah. Okey lah.
tidak ada isu apa-apa. Jadi reverse pun oke ya. Jadi isu yang paling penting sini adalah reverse-nya kosong. Jadi sekarang ni macam mana mau cakap apa? Bolehlah, alhamdulillah. Cuma kita galakkan orang ini kalau boleh gear reverse tu jangan dipaksa lah. Pasal dia kosong ni sebab reverse piston tu koyak. Boleh juga jadi reverse ni tidak jalan sebabkan oleh direct drum. So direct drum tu dia ada dua lubang, satu lubang forward, satu lubang reverse. So kalau direct drum makan pun tidak boleh reverse. Tapi direct drumnya ini makan sikit lah, masih lagi okey. Dan yang paling teruk adalah dia punya reverse piston tu. Jadi reverse piston tu sangat-sangat koyak dan memang tidak boleh, sudah pressure bukan lagi leak tapi memang dah ada terus langsung. Satu bila kita reverse dia kosong. Okey, sekali lagi kita ulang sebelum kita tamat penggambaran. Kameraman tengok di tepi. Ya, kita reverse ah. Okey, jalan ah, nampak? Boleh? Kita akan maju. Alright. Jadi kereta ni dah alhamdulillah bolehlah ya. Jadi itu saja daripada saya. Apa yang baik itu bukan sebab saya pandai, tapi ini adalah sebab Allah bagi kesihatan, Allah bagi kekuatan dan juga hasil daripada kerjasama semua tim dan juga termasuk kameramen saya. Terima kasih banyak. Dan untuk makluman untuk kereta Avanza F652, F651, F652 dan F653 dia masih menggunakan enjin 3SZ. Ya, F51 kalau manual dia pakai K3. So masih menggunakan Avanza lama punya enjin lah yang dia buat. Tapi untuk F654 ya, F654 dia menggunakan engine 2NR sudah. Iaitu sama dengan Myvi third generation punya. Kalau saya salah tolong betulkan. Jadi itu daripada saya adalah untuk Myvi generasi ini bolehlah Anda boleh sama dengan 601, 602 dan 603 dan seterusnya, sama dengan Avanza lama lah. Cuma ini dia punya quality body saya tidak berapa sebab kalau dia pakai electric power steering dan juga ada beberapa masalah yang tipis lah, dia punya kain baldu pun tipis, bawah kapit pun tipis, tak sama dengan buatan Jepun yang tebal. Jadi itu saya daripada saya sekadar perbezaan antara F601 Avanza lama, 602, 603. Untuk Avanza F653, 652 dan seterusnya. Itu dia menggunakan Avanza model ini, model baru juga lah tapi tidak terlalu baru, boleh-boleh lah. Ya, jadi itu saja sekadar perkongsian. Apa yang penting di sini adalah kita dapat selesaikan lah masalah customer ni, insyaAllah. Semoga customer ni dipermudahkan urusan dan dimurahkan rezekinya. Okey, jadi itu saya daripada saya. Tapi syukur juga mungkin kereta ni antara kereta yang saya pernah overhaul, dia punya direct drum tak kita ganti. Banyakkan direct drum makan untuk model ini. Dan juga kebanyakan juga ada yang kita ganti adalah body buff. Dan direct drum dengan body buff kita tidak ganti. Jadi itu saya daripada saya, insyaAllah. Apa yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sendiri. Itu jangan lupa ya, subscribe. Jangan lupa subscribe, like ataupun share maupun komen. Mungkin komen-komen membina lah. Kalau boleh komen-komen membina, jangan komen-komen yang kondem orang. Kalau itu saya blok lah. Jadi minta maaf ya. Jadi itu saya daripada saya. Assalamualaikum dan selamat petang. Thank you.